Донец кюнели шынды ато зона сында вазиет кергін олып қала. Шу жүмледен Авдеевка саны езонасы янында. Штабда білдіргені кеби ақшамдан яры кеджеге қадар жинкеберлер Украинмен землеріне мина аты же, гранаты аты же, бойы калибрлі пулемет вехов естелядан аты шачқан еді. Бұндан да ғайры, сеналы тәріклер Бутовка ұжағы Майорскве Зайцева районларында қайт етірген еді. Мариуполь юнелешінде бойы калибрлі пулеметлардан террористлер Вадинове Широкинаға ұжым етті. Луганск юнелешінде бойы калибрлі пулемет Вехафивселяны станица Луганская дживарында қоландылар. Кечкен күн девамында Русия жальчы тышкелятлары Украин мезімлеріне 19 кере атеш ачты. Арбелеріміздің омірлеріне тілікке олғаны ічін, ату күчлері 4 кере қыршылық атешіні ачты. Украина имейджілері арасында тілев йоқ. Русияда қанусыз жема кюм етілген қырымлы Руслан Зейтулаевның Кремльге басқы костырмек режасы или мектубыны БМТ баш кетебіне еладылар. Бұны тышкелят янындаки Украина дайымен темсіл жүгінде білдірелер. Сяси мобюз Русияге украинлеріні азат етмекні мечбур етмек үчін бұтын зарури ешелеріні япмаға чағыра. Ве қырым татарларының ақларыны сақламақ. Игелін 27-сінде Русия юқары махкемесі Хизбут Тахрир іші бойынша Кечкен Руслан Зейтулаевны 15 жылық акт жазасына макюм етті. Украина тыш ішлер нәзірлігі бұны инсан ақларының бұзылуы ве сияси айрымларының аски олар ақадылай. Жазадан қачамас. Қырым прокуратурасы Меджлес рейсінің муавины Эльми Умеровның қанусыз тақыбыни аляқасы олған ярымаданың сабық прокурорына қаршы қабатлайджы сенетіні махкемеге еллады. Мүлдірілгені кебей сабық прокурор Девлет Хайлігі мәдісі бойынша қабатлана. Оның ярымаданың ижалджы акимиеті тарафына кечіп, Украинаға қаршы арекет еткеніні таздықлаған дәлелер бар. Шу жүмледен Эльми Умеровның жинайы іші мәліматларының қаплағыны еткеніді, дейлер прокуратурада. Ижал етілген Қырымда Кереч Боғазындаки көпірінің демир ел кемерінің құруы башланды. Құрушылар оны яладыма теремелерге юкледі. Бұны жошқынлықнен Русия матбуат васталары білдіре. Августның 28-інден ижалжылер Кереч Боғазында кемелерінің қатнавыны 72 сатке ясақлады. Бұл сынырлавлар дені сақы бойынша БМТ бейянемесіне терс келе. Дейлер вақтынша ижал етілген территорияларының мәселелерінден Украина зерлігінде. Ижалжылерінің құрған көпірі Украина зақ лиманларына океан кемелерінден кесер. Кемелерінің үлчілеріне айт яны талапларға кечкенсіне Мариуполь лиманына кірген 100 коридор кеме уймай жақ. Кемелерінің умуми миқдарындан 23%-дыр. Бұның іле лиманын юқ қайта ішлевлерінің 43%-ы панамаксларынан пайына келе. Русия бұтын халқара сенетлеріні боза. БМТ бейінемесінден башлап, Денис Ақы бойынша бейінемеге қадар. Русия Федерациясының бұ қарарында яны біршие көрмейім. Чүнке бұ халқара ұқыққа реагет етмеген ве оны қаба сөретте бозған тәжавуз. Мемлекетінің әрекетідір. Менімче, ілк әвеле Русияге басқа аляқасыны тар етмек керекміз. Кереч Боғазының қапатылмасына айыт бұтын дәлелеріні топлап, халқара мәхкемелер үшін ұқыққа негізіні тәшкіл етмелеміз. Мудисо Дунча Гетлігі тарафындан Украина рейтингінің мұзбет себесіне көтірілмесі. Украинаның терен чевірілме елуна тұрғанына тыздықлай. Бұны президент Порошенко Фейсбукта білдірді. Қайдеткені кебе бұджди ислятларының кечерілмесі ве банк сасының тамамынен дінштірілмесі сайысынды олды. Иктисади мутихасысларының фікіріне көре Украина Удунш рейтингінің үксіклігіне яратынжыларда сісленмек керектір. Агентлік сөнке айлары Украина иқтисадиятында амалия саасында алған стабил тарақаятқа сәсленді. Шының ічін Украина адеслерінің инкешафына незбеттен өз тахминлеріні елештірді. Олдықча мұзбет біршей, чүнке ятырымжылар. Украина шереклері тарафындан гүзел шекілді алғышланылмалы. Менім же кеткеті Украина ічін алуш чаршысындаки вазиет дәдініше білі. Ақ Русияда Украина елшіханесі жемқорият тыш ішлер нәзірлігіне украиналы Павел Грибның қыдыруына қосылмақ режасы еле нотасыны елады. Оның бұлынув ері әлі да белгісіздір. Айны заманда яқаланған ве әпсте тұтылғанлар арасында Павел йоқтыр. Бұны Ақ Русияның Радио Свободы нешерінің мұхбері Валерий Калиновский Мингсте Украин консулына есасланы білдіре. 19 жасында генчінің ғайып болуы ақында бабасы Сабық Сыныр бекчісі Игорь Гриб білдіре. Оның сөздеріне көре Павел Ақ Русияның Гомель шәріне кетіп, андай
май агларында танышкан кызнын курушу жекеди. Игорь Грибнин дегени киби болелетнен ФСБ огланы Акрусияге чыгарып, анда тутуп алды. Запетнин кайд эткенине көре оглу Украина шаркындаки арбий аракетлерде иштирак этмей. Ама Русиянын Украинага каршы истилясыны ичтимай агларда файл суретте такбих этеди. Павелнын Украина-Хрусия сынырындан кешкенін тасдыклаган ресми весика бар. МД Краснодар диары буюнча ФСБ улыма каршы 205-ші мадесі буюнча жинай ишны ачканы белледір. Бу исе террористик элемнин тешкіл этмесі. Башка малюмат шимделек йоктыр. Эски Украина дитине көре эф кырышы консернин яраштырылса, анда кудаларыны беклейлер. Шу себептен эвли олмаган кызлары чун емышлерні жиюф мерасымы айрыча эмиетлейді. Украина халқы чун консер эвли олмаган кызларынын тымсалы. Кадынлар гүзелігінін тымсалыдыр. Эвел эзілден консернин кадын тағдырыны кетіргеніне ишана айдылер. Шунын чун консер байрамы ораза биткенде Мерьем ананы алғышлав күнінде кызлар бір-бірыны ве эвлерні консернин безетейді. Кызлар саба эрте уянып, шен ярлар элек келсеге кетейді. Уйле ебегіні ашап, консернин эсас чалыны сайлайлар. Адетке көре ондан емышлерні купарған бірінші кыз, досларындан эвел ақайға чыға. Консерджи его, шен байрам, шунын ичун, емышлерні эркестен сон купарганлар пек мугаймай. Я была майже останнім. Сонкелер сырасында айдым, анда ашықмайып чаптым, чунки инанам. Аллах эркезге казанғананы берем. Онын ичун, яваш-яваш барып чықтым. Ве элбеттеки, озуме десте купардым. Звычайно, дуже хотіла. Элбетте, пек исте едым, ама экенже олдым. Зарары йох, бір-бірымызнын артындан келермыз. Эркезнын оз вақты бар. Консер, ялныз хал кератыжылығындан меджазды гіл. Бір сыра хасталықтан илячдыр. Мучизеви емышлерден дамланылған чай суықланманы тедавилей, иммунитетні пекеті, буйрек ве юрек асталықларыны девалай. Консерден татлы ве хошафларыны пышырелер, борек ве татлы емеклерге кошалар. А для того, чтобы калина... Консер бутун шифалы хасиетлеріні сақлансын деп, оны тек құру авада джимаға керек. Емышлерні шемсейлерінен купармақ ве оларны бозмамақ лазым.